မင်္ဂလာပါ။ ယနေ့ ဘုရားအနီးကို ရောက်နေပါပြီ။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ဆိုလို့ရှိရင် မင်္ဂလာသုတ်ကနေပြီးတော့ စစ်သုတ် ရတနာသုတ်ကို ထပ်ပြီးတော့ ပူဇော်ချင်သေးတယ်။ ရတနာသုတ် ရွတ်ခဲ့သလား မရွတ်ခဲ့ဘူးလားတော့ မှတ်မမှတ်မိတော့ဘူး။ ဒါကြောင့်မလို့ ထပ်ပြီးတော့ ဒီကနေ့ ရတနာသုတ် တစ်သုတ်တည်း ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ် ဘဝတု စသည်အားဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သွားမှာ ဖြစ်တဲ့အတွက် အားလုံးသော တရားနာပရိသတ်အပေါင်းတို့ ခုနှစ်သားသမီးပေါင်းတို့ ဘေးရန်ကင်းကွာ၍ ရောဂန္တရာက သတ္ထန္တရာက ဒုဗ္ဗဂန္တရကတ်ဟုဆိုသော ကတ်ကြီးသုံးပါးတို့မှလည်း လွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ အမြန်ဆုံး လွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ အေးချမ်းသာယာသောဘဝကို ပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါစေ။ တစ်ဦးကိုတစ်ဦး မေတ္တာထားပြီးတော့ မေတ္တာထားပြီးတော့ သာယာသောလောကလူ့ဘောင်ကြီးကို တည်ဆောက်နိုင်ကြပါစေလို့ ပမာဏဆုတောင်းပါရစေ။ ကဲ ဒါဆိုလို့ရှိရင် ဘုရားကို ရှိခိုးကြရအောင်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကိုင်ထားလို့ရပါ။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti. ရတနာသုတ်နော် sorry. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, piṃsa mahāpariccāge, lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbe va bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mānusiyā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā muni samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavippasīdo, siyā catubbhi vātibhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, sessāpi ṭhānāni abhabba-kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varo vanabhūme yathābudhitaṅge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, santā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sotthi te sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogā sabbabhayā antarāyā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး 7 ရက်သားသမီးများ ပရိတ်တရားနာကြားကြသူများအားလုံး ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး စီးပွားလာဘ်လာဘများ တိုးတက်လုပ်ကိုင်စီးပွား တိုးတက်ပွားများပြီးလျှင် လိုရာဆန္ဒများ တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ဘေးရန်အန္တရာယ်အပေါင်းတို့မှ ကင်းဝေးကြပါစေ။ မကောင်းသော အတိတ်ဆိုး နိမိတ်ဆိုး အိပ်မက်ဆိုး စသော မကောင်းတာများတို့မှလည်း ပပျောက်နိုင်ကြပါစေ။ လုပ်ကိုင်စီးပွား ဒီလတိုးတက်နိုင်ကြပါစေလို့ ဆုတောင်းလိုက်ပါရစေ။